وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. Aziya añára Ruáingga con 1237. Mac óiye de Acár mac 13 tarík, cukkurbar, jumar baade. 1447 Muhárromor 1 tarík hijiri, Junor 27 tarík, 2025, cukkurbar. Foóila cúrur maze onorár aññí cúkuriya gorír. Toi onorár Rohingya Education Goal, REG Center, yiánor maze foráidde mastor ókkol óite, fuain saái de, e fuain sáindor maa baf óite, e zaga yiánor murubbi ókkol beggúnor cúkuriya gorí, onorár cúkuriya gorí. Duniyar mojlis ókkolor bútore beci uttom mojlis, elomor mojlis. Onorá házir óiyoré elóm hoóde yián cíkibolla, himmot aibólla, cíkki de ítarattú dilor maze kúci aibólla, hom cíkki de ítara beci cíkibolla. Ekkán maincóttu dilor maze tobajju foida óibolla buli onorá himmot dibolla mojlisot házir óiyo, yiánolla buli onorár cúkuriya gorí. Toi وخير الجليس في الزمان كتاب. Duniyar maze bóle behétor sáñti ar behétor mojlis óiye de forafori goré de ítarar boithokor maze aiyón, ítarar loi foñitta giri gorón. E gura duniya yiánor maze zedún monucco zati asé, insán asé, ítarar insaniyotore hefazot goré de, maincótiyotore hefazot goré de, yiánore torokkir dorjat loi za de. Allare razi gorá baiyóre jahannamor rastattú firi aiyóre jonnotor rasta dórai de hoiyé de elóm. E elóm yiánore de onorá dam di, kimot diyóre, eçé mastor ókkolor hañsé fuain gosái diyó, mastor ókkole yó fuain gosí loiyé, nizoré nize zeddúr ador no goré, yíattún aró onorár fuasáre ador goré. Onorá fuain sáin inoré bái no háiyoré, aziya ekkán fuaindor cúnali zibonoré onorá de asé fonnar maze, elómor maze faraibólla diyó de yiáno Allah taalar ekkán beci hedayot, Allar hañsé razi óde ham, ziyán onoráttu toufik óiye, yiánolla bóli añára beggúne Allar cúkuriya gorí, alhamdulillah.